Vaihawmte bung 17. Mika milimte. Huan Ephraim tanggam ah mi khat a om a, a min Mika ahi. Aman a nu kiangah, "Dangka 1100 nang apan lakmang a omte, nang leng na hamsiat leh ka zak mahmah a, na gen pen ngaiin, huai dangka ka kiangah a om kei lak ahi," a chi hi. A nun, "Ka tapa, Toupa vualzawlin om hen," a chi hi. Dangka 1100 a nu a pe kik a, a nun, "Hiai dangka kei khut mahmahin ka tapa in milim a bawlna dingin, milim a sunna dingin Toupa kiangah ka lan hi. Huaiziakin tuin ka hon pe kik ding," a chi hi. Huchiin huai dangka a nu a pe kik a, a nun dangka 200 a la a, dangka sekmi a pia a, aman milim khuak thoh leh sun thoh a na bawl a, huaite Mika inn ah a om uhi. Mika in pathiante inn a nei a, ephod leh milimte a bawl a, a tapa khat a siampu in a sep tuam ta hi. Huai laiin Israel gam ah kumpipa a om kei a, michihin ama mit in mit a dik a sakte a hih chiat mai uhi. Juda gam Bethlehem mi, Juda nam Levi kichi, Levi chi tangval khat huai ah a va om hi. Huai mi Bethlehem Juda khopi apan a pawt a, a omna zong a vak ahi. A vakna lamah Ephraim tanggam ah Mika inn a va tung hi. Mika in a kiangah, "Koi apan hong pai na hia?" a chi hi. Aman a kiangah, "Bethlehem Juda mi Levi ka hi, chi ka hi a, omna mun zong a vak ka hi," a chi hi. Mika in a kiangah, "Ka pa leh siampu dingin ka kiangah tengin, kum tengin dangka sik tang 10 ka hon pe dia, puansilh khat leh nek dingte leng," a chi hi. Huchiin Levi chi a lut ta hi. Levi chi huai mi kianga a ten a lungkim hi. Huchiin a tapa khat bangin huai tangvalpa a om ta hi. Mika in Levi chi a sep tuam ta a, huchiin tangvalpa a siampu in a pang ta a, Mika inn ah a teng ta hi. Huchiin Mika in, "Tuin zaw Levi chi ka siampu dingin ka nei ta hi, Toupan hon lamzangsak ngei ding chih ka thei," a chi hi.